Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amma ba'du. Baiklah, di sini saya akan melanjutkan ke materi yang ke-9, yaitu nubadatun min akhlaqihi wa nasaihihi sallallahu alaihi wasallam. Selayang pandang tentang akhlaknya Rasulullah dan nasihat-nasihatnya. Yang pertama, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ahsanan nasi akhlaqon. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling bagus akhlaknya. Kana afifan qani'an. Beliau bersifat lemah lembut dan juga rela dengan yang dimiliki. Yardo bima indahu. Beliau meridhoi apa yang dimilikinya. Layat lubu min ahadin syai'an. Dan beliau juga tidak meminta-minta kepada orang lain segala sesuatu. Wala yamuddu ainaihi ila ma inda ghairihi. Dan juga matanya tidak melihat-lihat kepada apa yang tidak dipunyainya. Jadi tidak bersifat kepinginan atau suka iri melihat apa yang kita tidak punya dan orang lain memiliki. Wa yaqul al-qana'atu malun la yanfadu wa kanzun la yafna. Dan dikatakan qanaah adalah harta yang tidak habis, wa kanzun la yafna, dan simpanan yang tidak akan musnah. Wa fil haditsil akhar, dan dikatakan juga dalam hadis yang lain, la tas'alin nasa syai'an. Jangan meminta-minta kepada orang lain atas segala sesuatu. Yang kedua, wa kana haliman, dan beliau itu memiliki sifat penyabar. Layak dobu wa la yasubbu ahadan. Tidak marah dan tidak juga mencaci orang lain. Wa yaqul al-ghadabu yufsidul iman kama yufsidul khallu al-asala. Kemarahan itu merusak iman sebagaimana racun merusak madu. Sabiran 'alal bala'i wal adza. Beliau juga sabar untuk menghadapi musibah serta gangguan. Ya'fu 'anil ladzi yusi'u ilaihi, dan juga bersifat pemaaf atau memaafkan siapapun yang menyakiti beliau. Wa yad'u lahu bi khairin, juga mendoakan bagi siapapun dengan doa yang baik. Jadi ketika beliau disakiti, beliau tidak melawan, namun malah mendoakan kebaikan untuk yang menyakiti Nabi. Wa yaqul al-afu la yazidu al-'abda illa 'izzan. Bahwasanya memaafkan itu tidak akan menambah apapun bagi seorang hamba kecuali 'izzan, kecuali kemuliaan. Fa'fu yu'izzakumullah, maka maafkanlah dan kamu akan dimuliakan oleh Allah. Yatawada'u lis-shaghiri wal kabiri. Beliau juga bersifat tawadu, baik kepada yang lebih muda darinya maupun yang lebih tua. Wa idza da'ahu ahadun yujibuhu biqaulihi labbaik. Dan ketika beliau dipanggil oleh seseorang, maka beliau menjawabnya dengan labbaik, atau kalau orang Jawa ketika dipanggil maka akan menjawab dalem dan menoleh ke arah orang yang memanggilnya. Wa fil hadits at-tawadhu la yazidul 'abda illa rif'atan fatawadhu yarhamkumullah. Dikatakan dalam hadis bahwasanya tawadu tidak akan menambah apapun bagi hamba kecuali ketinggian derajat, atau juga disebut dengan kemuliaan derajat. Fatawadhu yarhamkumullah, maka bertawaduklah, Allah akan menyayangimu. Yang ketiga, wa kana shadiqan aminan, dan beliau juga memiliki sifat yang
jujur serta dapat dipercaya. Wa yanha asyaddan nahyi 'anil kadhibi wal khiyanati wa ikhlafil wa'di, dan beliau juga melarang dengan larangan yang keras 'anil kadhibi, terhadap kebohongan, wal khianat wa ikhlafil wa'di, dan mengingkari janji. Wa yaqul ayatul munafiqi thalathun, dikatakan bahwa tanda-tanda orang munafik itu ada 3. Idza haddatsa kadzaba, apabila dia berkata maka dia berbohong. Wa idza wa'ada akhlafa, apabila dia berjanji maka akan ingkar. Wa idza tumina khana, apabila dipercaya dia akan berkhianat. Azima asyafaqati warahmati, la yu'di insanan wala hayawanan. Beliau juga memiliki kasih sayang yang besar, tidak menyakiti insan, tidak menyakiti manusia, wala hayawanan, dan juga tidak menyakiti hewan. Manusia saja beliau sayang, apalagi hewan, seperti itu. Wa yarhamul fuqara'a wal masakin, dan juga menyayangi orang-orang fakir serta orang-orang miskin. Wa yatasaddaqu alaihim katsiran, dan bersedekah kepada mereka dengan sedekah yang banyak. Wa yujibuhum idza da'auhu, serta beliau akan merespon apabila orang lain memanggilnya. Fayakulu ma'ahum, dan juga beliau akan makan dengan mereka. Wa ya'udu al-maridha minhum, dan apabila ada yang sakit maka beliau akan menengoknya. Wala yaruddu man talaba minhu syai'an, dan tidak menolak apabila seseorang itu meminta sesuatu kepada beliau. Wa idza lam yakun indahu syai'un, dan ketika beliau tidak punya atau belum punya sesuatu, wa'adahu bi an tu'tiyahu fi waqtin akhar, maka beliau berjanji akan memberinya di lain hari atau di lain waktu. Wa yaqul ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, dan dikatakan bahwa orang-orang yang mengasihi akan dikasihi oleh yang Maha Pengasih atau akan dikasihi oleh Allah. Yang keempat yaitu wa yarhamul khadima, dan beliau juga menyayangi pembantunya. Wala yanharuhu qattu, dan tidak juga membentak-bentak pembantu beliau. Wa ya'muruna bil 'afi 'anil khadimi idza ghalita, dan juga memerintahkan kepada kita untuk memaafkan pembantu apabila pembantu tersebut melakukan kesalahan. Wa yusfiku 'ala sibyan, dan beliau juga menyayangi anak-anak kecil. Beliau sangat menyayangi anak-anak kecil. Fa idza dakhala fi sholati wa sami'a sabiyan, apabila telah sholat dan beliau mendengar suara anak kecil, ya beki, suara anak kecil menangis, khaffafa sholatahu, maka beliau akan mempercepat sholatnya. Wa dzata yaumin ata sayyiduna al-Hasanu radhiyallahu anhu wa huwa shaghirun, dan suatu hari datanglah Sayyidina Hasan, cucu beliau dari Fatimah dan Ali radhiyallahu anhu, wa huwa shaghirun, dan ketika itu Hasan masih kecil. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusolli, dan Nabi ketika itu sedang sholat. Farakiba dhahrahu, dan Hasan naik ke punggung Nabi. Wa huwa sajidun, dan ketika itu Nabi sedang sujud. Fa abta'a fi sujudihi, maka Nabi melamakan sujudnya. Syafaqatan alaihi, hal itu karena beliau sayang kepada Hasan. Hatta nazala anhu, beliau akan bangkit dari sujud ketika Hasan telah turun dari punggung beliau. Wa fil hadits laisa minna man lam yarham shaghirana wa yuwaqqir kabirana, dan dikatakan dalam hadis, laisa minna, bukan dari golongan kami atau kita, man lam yarham,
bagi siapapun yang belum mencintai soghirona, orang yang lebih muda dari kita, wa yuwakkir kabirona, dan menghormati orang yang lebih tua dari kita.